Bo belai kheno request khaio, koyo, hwnkhe nongni bisingtwi chwng message rwo chini Tripura government no, jate Tripura government order khaikhe se chini akong kok sana kwlai phiyokha, chini je sasthyo doptor bobo to kas khaini belai hai diba na, hwnkhe bono ang ani message, chini message, chini torof theke message, chwng obo naio taratari obilombe chwngo MPW niyok chai, ANM othoba MPW protekta upo sasthyo kendro jate male ekjon, female ekjon khai taratari khai chwngno niyok khlainani wngthung, obono koimung norokni thani, norokni bisingtwi khaiwi jotono hambai. Ani mung Bina Debbarma. দাদা, ওকে, কার্ডশিট লই নেব, দেন।